Kaç para toplayacaksın? 50 mi? Ne 50'si? 500. Kaç para toplayacaksın? 50 değil oğlum. Kaç para toplayacaksın? He? Kaç para toplayacaksın? Ne yapıyorsun Kerem? Kerem ne yapıyorsun? Kolay gelsin Kerem. Kolay gelsin. Bu yapacak şimdi öyle. Kakaya mı yapıyorsun yoksa? Kakaya nasıl bay bay yaptı? Kakaya nasıl bay bay yaptı? Bay bay kakaya. Tamam yeter bu kadar. Güzelce tak. Tamam oğlum yeter o kadar. Havluyu kaldırmana gerek yok. Yeter yeter Kerem. Bu kadar yeterli.